Wih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Balik lagi bersama saya tukang mancing Dirga Petoy dan Haji Bejong nih. Kali ini kita mancing di air yang keruh. Kali aja nih ada leleo. Biasanya nih air keruh, leleo pada keluar nih sama sengal ikan Indosiar. Ikuti terus ya guys. Oke. Dan jangan lupa like, subrek, and komennya ya. Wow. Aduh, eta guys, anu ngubek wae aya geura itunya terus make awi. Ah, lieur jelema teh eta lapak de ubek-ubek. Incubah gogot. Wow.
hari ini sampai di sini. Dan ikuti terus jejak tukang mancing ya. Moga-moga menghibur. Mohon maaf bila ada salah-salah ya. Dan jangan lupa share, like, and komennya. Oke, tukang mancing. Lebetlah pokoknya mah. Mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini bebenangannya untuk hari ini alhamdulillah nggak tahu berapa ekor. Kita hitung ya guys. Hitung sama-sama guys. Nah. Ini. Oh, ini masih ada ini satu ini. Dua. Aduh. Tiga. Empat. Lima. 6 7 8 dan 9 nih bonus ini. Aduh, kerecek goreng garing pelem.